Helo, enw fi ydy Huw Brassington a dwi'n beirianwr. Dwi'n gweithio fyny'n Cumbria ar y funud a da ni ar fin symud nôl i Gymru. Mae Grant Llwyddo'n Lleol wedi wneud o yn haws i ni wneud y penderfyniad yna a wedyn ni, ag yn y diwedd dyna oedd y catalyst, os ydych chi'n licio, i gael ni, i roed y cic yn dyn i ni i ddod nôl. Ag dwi'n dod nôl efo swydd fi, so mae cwmni dwi'n gweithio i, Tenant Design Consultants, nid yn unig dwi'n dod o swydd fi efo fi, ond fyddai yn chwilio am bobl i weithio o Gogledd Cymru, a mae hynna'n rhan o'r effaith mae y Grant Llwyddo'n Lleol wedi gael. Mae yna swyddi da i bobl eraill yn Gogledd Cymru wedi dod ohono fo. Anyway, so dwi a'n heulu fi yn ddiolchgar iawn i y Grant Llwyddo'n Lleol am wneud hyn yn bosib. So, a da ni'n edrych ymlaen i symud nôl i'r Gogledd, nôl adra.